Geng, kembali lagi di Nuklir TV. Ya, malam ini arus balik di tahun 2020 1 Juni tepat dengan ditetapkan new normal atau persiapan new normal. Ini berada di Gumitir, ada di pos jaga waktu dan ngobrol-ngobrol sitik sampai ngopi, geng. Soalnya anginnya gede, aku mau leren, khawatirnya angin rubuh, makanya harus berhenti. Oke, tak melakukan. Oke, taruh ngopi-ngopi. Dewan tak, Cak? Dewan. Jalur. Negene ruame lur. Iki Hamin H plus piro iki? H plus 8. Kira-kira oleh pirang dina ta, Mas? Mulai wingi rame ngene iki. Mas, mulai wingi rame ngene iki. Oh, mulai wingi lur rame to, Lur. Iki sik tak kenalan sih, Lur. Sinten Mas namine, Mas? Namine sinten? Mas Wiji. Wiji. Sampean pirang dino mulai ning kene? Mendino ning kene? Besok libur. Mas, kopi ini diombe, Mas? Sampean stipek gantiane pirang jam pisan? Oh, esok jam 6 balik Mas. Sing jogone gini. Sing aku keren iki bengi, Mas. Heeh. Aku ya, Mas. Iki pemadaman ya? Hah? Pemadaman? Ya, pemadaman ini, Lur. Jadi Mas iki kadang udan barang sampean ya gak mulai ya, Mas ya. Esok. Jam berapa? Jam berapa mulai? Biasanya kalau ada mobil-mobil yang macet, truk-truk besar yang macet itu sampai nih yang bantuin. Oh, sampean gak ikut ngawal, gak ikut. Oh, beda-beda. Kalau aku tetap di sini, Mas. Oh, sampean tetap di sini. Anginnya gede loh. Ini Mas Wiji, nek kalau misalnya lewat waktu gudang, tapi nggak tentu ya Mas ya harinya ya Mas ya, ketemu sampean ini nggak ganti-gantian. Ini kalau malam sampean nggak kelihatan ya Mas ya, cewek lewat gitu. Ya kan ganti-ganti ya, maksudnya ganti-ganti yang dilihat ya. Kan lur, aku ngobrol petang-petang iki sampe Mas Wiji di Watu Gudang. Kate angine gede. Kabut juga di atasnya sedang kabut. Arus balik mulai rame, perjalanan menuju mungkin banyak-banyak truk. Mobil-mobil plat luar kota ini mulai kelihatan lur. Ada plat L, plat N, S juga ada, itu baru lewat. Terus plat DK banyak ya Mas yo? DK banyak, Mas. DK banyak yang lihat. Berarti kemarin banyak yang mudik, Mas. Banyak yang pulang dari Bali. DK kan Bali Banyuwangi, Mas. Iya. Tapi ya. Iya. Sama Kemarin kan banyak yang nggak bisa pulang. Mungkin hari ini pulangnya sekarang, Mas. Sekarang banyak yang pulang. Kalau di Gumitir ya misalkan sepeda motoran atau kendaraan lain lah, mobil-mobil. Kalau angin besar begini lebih baik berhenti sebentar ya Mas ya. Karena pohon-pohon, banyak pohon-pohon yang sudah usia tua. Di bawah tadi kan ada yang tumbang, Mas. Bekasnya ya. Bekasnya tumbang. Di bawahnya warung sini. Warung yang terakhir ini kan ada yang tumbang. Yang segini. Orang yang bekerja seperti Mas Wiji ini kan di sini memang kalau pas keadaan gini gelap ini membantu. Soalnya yang dari ujung sana itu, ini kalau kelihatan lah,
munculnya lampu itu di sana itu kan nggak kelihatan dari barat. Jadi harus dikasih apa-apa pakai senter gini kan. Dikasih tanda kalau misalkan kalau yang sini kosong, yang dari arah sini kosong, itu yang sini di stop dulu ya Mas ya, kalau truk besar ya Mas ya. Iya. Harus ada yang ngalah salah satu. Apalagi kalau gelap gini. Nah, kalau gelap seperti ini kadang ada yang kecepatan tinggi. Soalnya yang dari arah timur situ jalannya lurus. Nanjak tapi lurus. Khawatirnya kan pas naik itu nggak kelihatan kecepatan tinggi, tiba-tiba di sini belok ada apa ini Mas? Batu ya sini ya? Batu tebing yang dibelahi di Watu Gudang. Ini seperti Mas Wiji ini cukup membantu kalau di Watu Gudang seperti ini. Ini nanti ganti sip jam berapa lagi Mas? Jam 6. Oh, sampai pagi sampai? Siang tidur? Siang tidur pulang Mas. Gak kademen Mas? Biasa lah Mas. Ya, perasaan di angin koyok gini nih, gini padem lah ini goding kok tak erui video angin. Oke lur, nanti buat Pak sopir atau yang melintas di komuter malam-malam begini, ini kan gelap kalau lampunya pas padam. Pagi pas hujan biasanya pemadaman ya Mas ya. Pas pemadaman gini, mas-mas seperti ini sangat membantu bekerja di. Masnya membantu memberikan petunjuk jalan apa-apa ketika lewat di sini di Watu Gudang tepatnya. Oke, salame nanti kalau lewat sini mudah-mudahan nanti kalau lewat sini kita bisa memberikan rezeki kita atau uang-uang yang dirasa kita tidak terlalu besar bisa dikasihkan ke sini karena mas-mas ini membantu sekali sini. Terus Mas matur suwun aku Mas ya. Terus di lanjut Mas. Pokoknya ini Mas matur suwun. Tuku rokok. Hati-hati. Iya Mas. Ini Mas kalau soalnya resiko ya Mas di pinggir jalan ini. Iya. Kalau kan tidak aktif Mas. Iya Mas, oh, abang. Tuh kopi nih, taruh ngopi-ngopi sih. Mas. Iya Mas. Oke lor, matur suwun wis nyimak Nuklir TV. Kita lanjut ke perjalanan dan simak video-video kita selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel ini terus supaya bisa memberikan konten-konten seputar Banyuwangi Jember. Oke, goodbye. Silahkan subscribe Nuklir TV. Kalau tidak subscribe seruduk unta.